How fair the lie. How fair. Og krækjum á leiðin í hvern einasta fjör Og alltaf í bílstjóri brattur og hress Og brunar á landið kruss og fest Vestur Ólafsvík og út á sand Upp í Borgarfjörð og norður í land Yfir Mölndalsöræði Út eftir Jökuldal og hér að því Hér að því